Iparada ti Gymnastics Association of the Philippines wenno GAP iduang agkalaing nga gymnast iti pagilian iti prestigyoso nga World Cup Series Baku leg ama nga ijay Mili Gymnastica Arensi iti Baku, Azerbaijan manipod Marso 5 aging 8. Pumandera iti ratsyada iti Pinoy gymnast ni World Junior Championships bronze medalist Carl Eldro Yulo adingen ni Olympic gold medalist Carlos Yulo kaduana ni SEA Games gold medalist Ivan Cruz. Mamati ti mangidadaulo iti GAP iti agbalin a kampanya ti Pinoy gymnast aglalo ta naiget iti panagsagana dagitoy sakbay iti nasao a torneo. Makasangod da Yulo ken Cruz dagiti agkakalaing a gymnast iti sangalubungan kang ronaan dagiti top individuals iti apparatus gymnast. Daytoyen iti munagon daway ang makipagpaset inaupubing nga Yulo iti senior division. Gapo iti daytoy mabalinen ang makibalubal ni Yulo iti sumarno nga edisyon iti Southeast Asian Games iti Kuala Lumpur, Malaysia iti umayatawen ken 2026 Asian Games amaangay iti Nagoya, Japan. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak